Za izradu druge čestitke potrebno nam je selotejp, vodene boje ili tempere ukoliko nemate vodene boje, hamer papir, malo vate, vode, pomično oko, marker i jedan kist. Prvo, izrežite hamer papir tako da vam duljina jedne stranice bude 25 cm, duljina druge stranice 15 cm, isto što i sa prvom čestitkom, rasavinite ju po pola. Zatim, iz papira izrežite oblik zeca, otprilike ovako, i selotejpom tog istog zeca zalijepite na ovaj hamer papir. Nakon što ste ovog zeca zalijepili na hamer papir dovoljno da se drži, uzmite vodu i vodene boje te učinite ovako. Vodenim bojama bojite tako da iznutra povlačite crte prema van. Kist morate povlačiti skroz do ruba čestitke. Nakon što ste završili sa bojanjem, ostavite čestitku da se osuši. Nakon što se čestitka osušila, skinite ovaj oblik zeca. Čestitka će vam izgledati ovako. Sada uzmite marker i ovaj obrub
podebljate crnim markerom ili bilo kojim markerom u boji. I zadnje što ćemo napraviti, zalijepit ćemo oko i repić zecu. I evo, nakon što smo zalijepili, čestitka izgleda ovako. Ovaj repić možete još ovako malo razvući, ljepše izgleda. U čestitku možete napisati svoje želje ili ju nekako još ukrasiti.